Sila. Terima kasih, Datuk Petua. Saya juga ingin mengambil bahagian, yaitu kita melihat bagaimana penjara-penjara di seluruh dunia. Penjara ini kalau kita bicara, kalau di kampung-kampung dia takut dengar. Tetapi hari ini, apa yang penting pada saya yaitu bagaimana pengurusan penjara itu sendiri. Dan di negara kita ini, penjara kita memang salah satu tempat yang bipolar lah. Mungkin bipolar di seluruh dunia disebabkan isu-isu tertentu. Apa yang penting pada saya itu bagaimana kebajikan warga penjara itu sendiri, pegawai-pegawai penjara itu sendiri, yang pekerja-pekerja penjara itu sendiri. Mereka bekerja siang malam 24 jam. Cuma mungkin bertukar ganti. Dan orang pegawai-pegawai kaki tangan penjara ini seolah-olah pun mereka dalam penjara. Sebab mereka bekerja dalam satu kotak penjara itu sendiri, tidak boleh keluar, makan di situ, minum di situ, semuanya di situ. Tetapi kita tidak melihat akan kebajikan mereka, gaji mereka, bonus mereka, allowance mereka. Kadang-kadang saya terjumpa dengan rakan-rakan keluarga bekerja di situ, mereka bercerita bagaimana experience yang mereka lalui, bagaimana penderitaan, ada yang trauma, ada macam-macam. Jadi ini perlu kita lihat, yaitu sistem pembelanjaan itu sendiri di negara-negara Amerika, Eropah. Saya melihat bahwa mereka yang dijatuhkan hukum 1 tahun ke bawah tidaklah perlu melalui proses penjara, yaitu sistem parole, yaitu mereka membuat salah dan mereka harus kembali kepada masyarakat, di rehab, dilatihkan untuk kembali kepada masyarakat. Tetapi di negara kita tidak kira berapa tahunkah sumbat dalam penjara. Dia yang salah ringan pun dia boleh bergaul dengan yang orang penjara seumur hidup pun ada. Jadi daripada mereka menjadi jenayah ringan, mereka sudah belajar untuk melatih diri mereka untuk menjadi jenayah berat pula. Jadi sudah tidak nampak ada satu sifat-sifat kemuliaan di situ. Yang ada parole di negara kita ini, yaitu mereka-mereka yang hukuman sudah hampir habis 1 tahun dan ditengok track record dia baik, maka itu yang ada parole. Jadi terbalik sikit. Itu pun baik juga. Cuma yang pada saya yang penting di sini yaitu permulaan dia. Kenapa kita tidak terbitkan satu akta undang-undang, pihak Jabatan Peguam Negara melihat bahwa penjara ini bukan hanya semata-mata memenjara, tetapi untuk mengembalikan masyarakat itu sendiri ke pangkuan masyarakat. Mereka sadar yang mereka telah melakukan kesilapan dan mereka harus kembali ke pangkal jalan. Dalam masa yang sama, kerajaan juga kita membayar uang ringgit yang banyak. Sama ada dari luar negara kah? Macam-macam kah? Seharusnya mereka yang datang daripada warga negara luar seharusnya dihantar balik ke penjara mereka. Kenapa mau dipenjara di negara kita? Kenapa kita tidak cetuskan undang-undang yang sedemikian? Walaupun dia didapati salah di sini, tetapi dengan adanya satu undang-undang mungkin mereka dipenjara di negara mereka, bukan di negara kita. Jadi ini barulah menampakkan bahwa kita ada kewajaran. Saya kembali tadi kepada soal kaki tangan penjara itu sendiri. Saya meminta kerajaan juga bukan hanya mengkaji undang-undang ini, tetapi mencetuskan satu era yang baru kepada kaki tangan penjara, dibagi mereka imbuhan yang lebih baik seperti anggota polis juga. Sebab akhirnya apa juga yang berlaku di luar sana, semua masalah ini kembali ke penjara. Setelah proses mahkamahnya, proses polisnya, ending dia masuk penjara. Bermakna disitulah semua segala-galanya, yaitu sama ada yang didakwa ini, yang diputuskan salah ini orang jahatkah, tidakkah, tetapi apabila diputuskan mahkamah dia kena masuk penjara, maka penjaralah dia. Dalam masa yang sama kita juga masih berada dalam sistem undang-undang lapuk.
saya masih terbaca. Mungkin Pucung boleh mencadangkan sesuatu, yaitu penjara mencuri sedikit barang di supermarket kena 3 bulan. Bayangkan. Sedangkan kesalahan itu boleh mungkin diganti dengan satu kesalahan, dengan satu undang-undang, mungkin dia di rehab, dipulihkan supaya dia tidak mencuri. Tetapi ubatnya penjara. Walaupun 3 bulan sudah kena lah. Dan kita ini, masyarakat kita ini, apabila dia sudah masuk penjara, tanggapan orang luar itu sudah terlampau teruk. Dia kata sudah keluar, itu jaga kamu, masuk penjara sudah itu. Dia punya persepsi itu. Ya, seperti. Terima kasih. Betul. Saya setuju dengan pandangan Kina Batangan. Sebenarnya saya masih ingat dalam jawatan kuasa pilihan khas dulu, yang mana bila kita mengkaji kandung keseksaan, kita letak satu fasal bagi jenayah yang agak kecil, kita letak community service, khidmat masyarakat. Jadi minta mereka pergi cuci longkang ke, pungut sampah ke sebagai gantian untuk masuk dalam penjara. Jadi kalau bagi jenayah kecil, sebenarnya kita harus menggunakan lebih beri hukuman community service untuk menjadikan sebahagian atau gantian daripada pemenjaraan. Apa pandangan yang berhormat? Sebenarnya kita lihat di negara-negara lain, kerana ekonomi meleset, dan mereka dah cuba cari jalan untuk memberi pembebasan awal kepada bandar-bandar kita. Tapi di Malaysia, walaupun ekonomi tidak baik, kita terima lebih lagi masuk dalam penjara untuk mencegah jenayah. Jadi ini akan jadi satu beban yang sangat besar kepada pihak kerajaan. Setuju kan, Berhormat? Saya jarang-jarang setuju dengan si Putih ni. Tapi petang ni saya bersetuju dengan dia. Ya. Boleh. Ada lagi? Belum saya jawab. Ya, betul. Saya nampak Kina Batangan ni, itulah secara amnya seorang yang baik, yang memang banyak yang kita setuju. Cuma duduk di parti dan tempat yang salah. Tadi baru saja, beberapa hari yang lalu semalam dan tadi kita baru meluluskan satu undang-undang yang letak seseorang yang menyertai kenduri gangster boleh masuk penjara, orang yang hanya sebagai alih kepada satu kumpulan yang dianggap sebagai jenayah, dia kena masuk 2 tahun. Tapi sekarang Kina Batangan cadangkan yang curi jeans, yang curi kecil-kecil ni, kita biarlah, jangan masuk penjara. Saya nak tahu macam mana Kina Batangan boleh cadangkan kepada menteri untuk buatlah konsisten sedikit. Janganlah kita terlalu keras sangat. Termasuk ada kumpulan orang-orang yang dia join 3 line bukan kerana nak buat jenayah, mungkin kerana nak ikut bersilat, nak berkawan dengan, sebab dia terpengaruh. So saya, apa pandangan Kina Batangan? Ya, sebetulnya batu, semua itu persepsi. Saya tidak nampak kalau mungkin dia akan ditahan dan disiasat. Kalau dia tidak terlibat, saya rasa tidak ada keuntungannya polis menyumbat dia ke penjara. Sebab polis pun manusia juga. Kalau dia Islam, kisah sini ada. Kalau dia buat undang-undang itu untuk kepuasan diri dia, tanpa menilai manusia itu betul-betul bersalah ataupun tidak, rasa saya satu hari pun dia akan kena buat juga. Jadi manusia ini, kita ada kisah dalam dunia ini. Bukan senang, bukan suka hati kita menyumbat dia ke penjara. Jadi saya melihat bahawa itu cuma persepsi. Jangan bimbang sebetulnya, yang di luar jangan bimbang. Kalau ada geng-geng pun, asal tidak ada niat jahat untuk melakukan sesuatu, kita boleh berkumpul, boleh berbincang sebetulnya. Jadi jangan twist isu itulah batu. Saya sebetulnya kita ingin menyumbang sesuatu. Saya ini bukan seorang yang bakar, tapi saya melihat rungutan orang ramai, yaitu betapa negara kita ini, kita nak menuju negara maju, tapi undang-undang yang kita ada, yang lapuk itu pun masih disimpan. Jadi sedangkan negara-negara luar yang membangun, tidak ada undang-undang demikian. Dia ada community service ataupun kerja kebajikan masyarakat. Jadi penjara itu tidaklah menjadi sasaran. Asal salah sikit dihukum, masuk penjara. Undang-undang itu sendiri ada di situ. Alangkah baiknya undang-undang itu direview. Kita berapa banyak kita
apa ini pegawai undang-undang di Jabatan Peguam Negara. Takkan tak ada pegawai dia terfikir langsung ke arah bagaimana cetusan baru untuk tuntutan yang baru. Kita telah meluluskan akta kumpulan geng terorisme macam-macam. Tetapi yang akta lapuk ini kita harus lihat, sebab kita tidak mau ketinggalan dengan negara-negara yang membangun yang lain. Di samping kita mengekang kegiatan jahat secara berkumpulan. Ya, Putatan. Saya di luar tadi meneliti perbahasan yang Muhammad kita bertangan. Saya terpanggil kerana sebelah sana memang ramai orang yang bertauliah, peguam yang bertauliah semua. Jadi kita jangan tengok persepsi seolah-olah pegawai keselamatan kita, pihak polis kita tidak sedar dengan artikel 33 Geneva Convention, yang di mana kita tidak boleh sama sekali dikatakan untuk menyeksa orang yang tidak bersalah. Jadi saya rasa kita ada standard operating procedure di mana kesedaran itu memang wujud yang kita hormati sebagai satu daripada anggota bangsa-bangsa bersatu. Jadi tuyuk Muhammad bahawa sana itu sengaja tak sedar bahawa negara kita ini memang patuh kepada undang-undang antarabangsa. Ya, saya setuju dengan Putatan. Kita ada SOP. Sebab di mana? Kalau ada anggota polis yang menyalahgunakan kuasa, rasa saya mereka juga perlu dihadapkan ke mahkamah, dihadapkan kepada undang-undang, sebab mereka menyalahgunakan kuasa. Dan dalam kepolisian ini memang ramai manusia, beribu-ribu, berpuluh-puluh ribu. Jadi saya tidak dapat nafikan mungkin ada seorang dua yang terlepas pandang, yang seperti Sa'alam tadi cakap meminta jaminan. Memang tiada jaminan. Di mana-mana negara pun memang tidak boleh memberi jaminan, tiada kesilapan berlaku. Tetapi pegawai yang silap bermakna dia tanggung risikolah. Di situ kita ada undang-undang menentukan mana-mana pegawai yang menyalahgunakan kuasa dia, maka dia berhadapan dengan tindakan-tindakan susulan daripada pihak penguatkuasa dia sendiri. Apa yang penting pada saya, kita ingin melihat negara kita ini membangun dalam bentuk bidang pembangunan masyarakat, dan undang-undang juga disertakan. Jadi saya meminta pihak peguam negara yang bertanggungjawab untuk mengadakan undang-undang yang menderap undang-undang. Tengoklah undang-undang kita yang sudah lapuk ini. Sebab kesian saya, banyak orang-orang yang tidak mampu, seperti juga khidmat bantuan kewangan di Semenanjung ini mungkin dia berleluasa, tetapi di Sabah khususnya di Sandakan yang jadi sasaran wakil rakyat, sebab tidak ada ibu bapa ini tidak mampu mengupah peguam. Jadi peguam di sana walaupun tidak popular seperti Puchung, tetapi ada juga lah terkena juga dibayar. Puchung dia luar biasa, sebab itu dia mahal. Jadi orang hebat memanglah bayarnya banyak. Macam yang lain-lain tidak hebat, dia bayarannya ada juga tapi tidak banyak lah. Salam dia bukan peguam, dia lain pakar, kepakaran dia lain sikit, dia putar alam. Jadi kalau boleh kita kajilah undang-undang yang sedia ada, yang mengambil Colgate, satu botol Colgate harga RM1.20 kena 3 bulan, sangsara itu. Sengsara masyarakat kita. Jadi rasa saya masanya sudah sampai. Peredaran zaman ini perlu kita rombak bersama dengan undang-undang kita yang sudah ada, dan kaji juga keadaan kewujudan penjara kita. Ada apakah walaupun mereka ini bersalah, ada segelintir masyarakat beranggapan orang salah, biarlah dia sana, siapa suruh dia buat salah. Tetapi mungkin bukan itu yang dia mau, tapi ada dorongan-dorongan waktu mungkin yang dia terpaksa melakukan. Saya percaya setiap kita manusia ini, dalam diri kita ada sekeping daging yang mempunyai nilai yang baik, yaitu hati kita. Justru itu kita gunakan kembali kepada kemanusiaan itu sendiri.
Kita tidak mau dengan sewenang-wenangnya menyumbat mana-mana pihak ke dalam penjara. Kita tengok penjara kita, air dia, saya dapat rungutan juga. Ada penjara kita, air dia pun, air pipe dia, jalan keluar macam air melo, dia kata. Datuk, tolong cakap di Dewan Rakyat. Saya tidak mau cakap mana satu penjara, tetapi ada. Yaitu air diberi minuman dari pipe yang itu bukan air bersih. Jadi ini bermakna kita telah menganiaya kemanusiaan itu sendiri. Bukan mungkin penjara itu mau begitu, tetapi pembekalan air itu sudah begitu. Jadi harus dilihat juga situasi penjara kita, keadaan apa ini pegawai-pegawai penjara kita, kedudukan dia. Sebab mereka ini pun dalam keadaan penjara itu tidak boleh keluar, seolah-olah mereka jadi orang penjara, sedangkan mereka mengawal orang di penjara. Jadi harus kondusif juga apa ini keadaan-keadaan pegawai-pegawai kita dilihat. Jangan polis kita boleh naikkan gaji, askar allowance dia, pegawai-pegawai penjara juga harus kita libatkan sama dengan kenaikan-kenaikan yang sebegini. Ya. Ya, Sungai Petani. Terima kasih, Untuk Speaker. Sudahkah Kina Batangan bahawa kedudukan pegawai-pegawai penjara kita walaupun setara pangkatnya dengan pegawai polis, contoh sarjan dengan sarjan, gaji yang diterima oleh sarjan di jabatan penjara tidak sama dengan sarjan gaji yang diterima oleh sarjan polis. Jadi adakah ini harus juga dilihat agar kebajikan orang-orang yang seperti yang Obi kata tadi berada dalam keadaan itu diangkatkan taraf mereka? Terima kasih. Ya, ini soalan yang bagus sebetulnya. Itulah sebetulnya intipati ucapan saya itu. Harus dilihat daripada semua sudut, yaitu sama-sama ranking inspektor, tapi inspektor polis gaji dia lebih tinggi daripada inspektor di penjara. Jadi ini tidak adil. Piramli bilang tidak adil. Kalau kerajaan ini betul-betul mencari keadilan, disitulah. Sebab akhirnya apa yang dilakukan oleh orang-orang jahat ini, dia akan masuk di penjara. Bermakna akan ada orang yang mengawasi mereka. Justru itu harus juga dilihat, dinaiklah allowance mereka, gaji mereka, pendapatan mereka. Ya, Kelabakan. Ya, Kelabakan. Datuk Speaker, ini malam Jumaat ni. Kina Batangan, dia menyuarakan pasal penjara. Tapi dia tidak tentu berkenaan keadaan penjara itu sendiri. Kerana kita suara-suarakan di dalam Dewan Yang Mulia ini dahulu, bahawa betul kita tahu ini kita menahan orang yang salah. Tetapi kita mau juga penjara-penjara ini dilengkapi dengan bilik yang selesa. Kita tidak mau satu bilik penjara 20, 15 orang tinggal. Tidak ada ruang untuk beribadah. Jadi apa macam kita mau ubah mereka kalau mereka ini tidak boleh dapat beribadah? Jadi kita cadangkan mungkin yang berhormat Kina Batangan, keadaan penjara itu sendiri harus dilihat dia sesuai untuk orang dalam penjara. Kalau tidak sesuai, mungkin mereka beranggapan lain kali buat lagi. Lain kali buat lagi. Kita mau mungkin kerajaan membina penjara, bilik-bilik tempat mereka itu tinggal sesuai tempat mereka mandi, tempat mereka berbuat ibadah. Berarti kalau tidak ada tempat yang sesuai, kita masukkan mereka. Saya tidak cerita pasal agama apa, Islam dia kah, Kristian kah, tempat-tempat mereka ini bertaubat. Tapi ini tidak ada. Kita sudah suarakan. Jadi kalau saya minta lah, kalau mungkin Kina Batangan bersetujulah bahawa tiap-tiap penjara di mana kawasan-kawasan parlimen ini kita melibatkan diri untuk tengok keadaan-keadaan yang selesa supaya mereka ini dapat bertaubat dan dapat boleh seperti manusia yang biasa punya. Terima kasih. Ya, terima kasih Kelabakan. Saya setuju dengan cadangan Kelabakan dan masukkan dalam ucapan saya. Datuk Murusi, saya pun terlihat jam memang sebetulnya perlu kita untuk bersiap-siap sebab malam ini malam Jumaat kita. Ya, jadi kita balik memang kena punya lah. Rumah mana satu? Jadi saya rumuskan keseluruhannya supaya kita melihat undang-undang penjara ini dari semua sudut dan perbetulkan dengan segenap inci yang boleh kita perbetulkan. Terima kasih, Dr. Ya.